Nyungc aengx, Lomaa Sou da'5 zaang da'5 yiemc, mv baac meih nyei hnyouv ngaengc, maiv kangv goiv hnyouv nzuonx, maiv kangv goiv hnyouv, zuov taux Tin-Hungh biux mengh ninh nouz mienh nyei zuiz, dongh ninh baengh fim nyei siemv zuiz hnoi, siemv zuiz wuov hnoi, meih ziouc zuqc dingc zuiz gauh hniev. Naaic haaix dauh? Naaic yaac ndortv zuqc yie. Wuov norm ziangh hoc yie zoux hnyouv corc ngaengc, zoux waaic, zoux nyungc, zoux waaic nzengc. Baac ih zanc yie goiv hnyouv daaih, mangc ti haih duqv njoux nyei yaac mv hiuv, mv gaengh zuqc dingc zuiz ndongc naaic hniev, mv baac mv hiuv. Baac mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, meih mbuo lunx nyei, meih mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Meih mbuo mangc Janx nyei oc, mbuo doqc Janx nyei, mbuo corc gauh hiuv deix. Liuz mbuo mangc jienv, mbuo mangc jienv mingh oc. Liuz aac, kuv mienh maaih hatc maaz baeqc fingx njien-youh. Naaiv aengx gorngv taux jang yie gorngv joux mi'aqv. Naaiv za'gengh zien haic nyei, za'gengh zien haic nyei. Cong-Mengh Waac 29 zaang da'2 yiemc, kuv mienh maaih hatc maaz camv jienv faaux, baeqc fingx njien-youh. Mv baac orqv mienh zoux hlo gunv mienh, baeqc fingx njunh jienv yiem. Naaiv za'gengh kouv haic, naaiv za'gengh zien haic nyei. Beiv taux yie gorngv taux Janx-Saalaqv. Janx-Saalaqv yiem mbuo deic-bung wuov, mbuo lunx maaih deix norm cong mv hiuv, dongh gox deix hiuv duqv. Zunc bieqc mbuo deic-bung mborqv jaax mborqv hingh, mbuo zuqc biaux jienv mingh. Mbuo zuqc biaux taux ndutv, biaux mv ndutv nor mbuo yiem njiec wuov nor lauh deix. Ninh longx gau, ninh bieqc daaih longx gau, zoux nduov mbuo longx gau, haaix nyungc yaac longx nzengc. Baac lauh daaih nor ninh ziang naaic zoux hoic mbuo. Saadaan yaac dongh naaic, ninh nduov mbuo nyei ziangh hoc longx gau, nyungc-nyungc naaic bun mbuo naaic gengh haih longx gau, yauc gau, a'hneiv gau, gan jienv mingh. Zoux waaic nyei jauv naaic nyungc-nyungc naaic gan jienv mingh. Za'gengh aqc haic nyei oc, za'gengh aqc haic bun mbuo. Liuz mbuo oix zuqc buangv hnyouv nyei gan Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv nyei gan Tin-Hungh nor hnangv nor. Aengx beiv taux ih jaax lungh ndiev jaa yie gorngv taux hungh diex wuov, i dauh hungh wuov, zoux waaic naaiv deic-bung nduov dauh dauh cuotv daaih bun waaic sic, bun orqv nyei leiz cuotv daaih, bun jangc lomc jangc m'sieqv lomc m'sieqv mbuo hnamv gaax. Zoux waaic Tin-Hungh nyei leiz-latc, zoux waaic Tin-Hungh nyei deic-bung, za'gengh zoux waaic go gau. Da'nyeic dauh faaux daaih aengx ei jienv ninh aengx zoux jienv mingh, hoic baeqc fingx kouv gau, njunh jienv yiem, za'gengh kouv haic. Baac ih zanc aengx duqv dauh siang daaih. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv dauh siang. Mv dauh naaiv ninh gengh sienx Tin-Hungh longx nyei, za'gengh sienx longx haic. Ninh sienx fim naaic za'gengh longx haic. Mbuo mangc gaax, mienh buonv ninh, ninh mingh kaengc zoux nyei ziangh hoc, mienh buonv ninh nuqv jienv ninh norm gorn naaiv buonv, Tin-Hungh yietv niouv ninh hmien caetv daaih gaatv zuqc deix normh. Ndongc naaic ninh yaac maiv gamh nziex, ninh corc zoux jienv mingh kaengc jienv mingh, weic zuqc ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh. Ninh hnamv naaiv norm guoqv, ninh buatc naaiv deix mienh zoux waaic nzengc, ninh oix zuqc aengx goiv hnyouv, ninh oix zuqc nduov ziepc zuoqv nyei aengx fioux nzengc naaiv deic-bung. Ninh oix bun baeqc fingx njien-youh, yaac oix bun Tin-Hungh nyei leiz zunh buangv lungh ndiev, bun Tin-Hungh nyei leiz gunv jienv mingh, bun kuh yiem nyei mingh, bun Tin-Hungh nyei leiz oix jangv mingh taux gormx lungh ndiev nzengc. Ninh zoux ninh za'gengh baengh fim haic. Mv dauh mbuo yaac zuqc ndorm hmuangx zuqc tengx ninh daux gaux oc. Mbuo mangc taux da'yietv Yo^han da'3 zaang da'6 yiemc, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc, yaac maiv hiuv duqv ninh. Naaiv yaac za'gengh zien haic, naaiv za'gengh zien haic. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc nduov, za'gengh sienx, za'gengh ziepc zuoqv nyei gan jienv mingh. Za'gengh ziepc zuoqv nyei gan jienv mingh, liuz ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh, weic zuqc mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo mv haih zorqv ninh aengx ding nzunc ding nzunc, mbuo mv haih ding. Ding yietc nzunc ninh zuqc daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Ninh mv haih, mbuo mv haih zorqv ninh ding nzunc ding nzunc, mbuo mv haih ding aqv. Mbuo gengh oix zuqc wuov ziepc zuoqv nyei lorz ninh. Mbuo sienx kaux ninh, mbuo caux ninh juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo oix zuqc za'gengh nitv fatv nyei ninh. Ndorm-hmuangx mbuo yaac zuqc daux gaux, mbuo yaac zuqc lorz ziangh hoc caux ninh jiu tong, lorz ziangh hoc caux ninh daux gaux weic ninh, caux ninh wuov tov ninh tengx mbuo oc. Mbuo aengx mangc jienv mingh gorngv camv mv yaac mbuo aengx mangc jienv mingh, yie aengx maaih camv norm dorngx nyei. Liuz mangc gaax, haaix dauh maaih m'normh bieqc taux da'faam maiv orqc, mv nangc lauh aqv, mbuo mingh dorngx aqv. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc muangx Singx Lingh. Singx Lingh caux mbuo naaic maiv doix. Singx Lingh mingh nyei zien leiz, mbuo mingh nyei aapv eix, caux mbuo doix-dekc, mbuo caux ninh naaic nzaeng jaax mborqv jaax maiv haih horpc. Mv baac mbuo zuqc gan longx Yesu, mbuo zuqc muangx Singx Lingh. Singx Lingh njaaux mbuo, dorh mbuo hnangv nor, mbuo zuqc ei jienv ninh zoux. Ei jienv ninh mbuo cingx daaih haih mengh baeqc, cingx daaih haih hiuv duqv. Mbuo mangc gaax sou oc, Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 17 yiemc, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Zuangx jiu-baang mbuo naaiv yietc biauv mienh, mbuo naaiv benx yietc norm Ziouv nyei sin. Ziouv benx m'nqorngv, mbuo benx sin. Singx Lingh oix njaaux mbuo, oix dorh mbuo, tengx mbuo haih hoqc hiuv. Liuz, mangc mv nangc zien oc. Haaix dauh duqv hingh nor, yie oix zorqv deix maa^naa, zorqv deix bingx jienv nyei maa^naa bun ninh, yaac oix bun norm la'bieiv-baeqc. Naaiv norm la'bieiv fiev jienv siang-mbuox cuotv liuz, duqv zipv la'bieiv wuov dauh, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv wuov norm mbuox. Naaiv za'gengh zien haic nyei. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo muangx Singx Lingh dorh, mbuo oix zuqc muangx Singx Lingh njaaux mbuo, mbuo cingx daaih haih duqv zipv norm la'bieiv. Mbuo dauh dauh sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo yaac oix duqv zipv naaiv deix maa^naa, yaac aengx duqv zipv naaiv norm la'bieiv. Meih mbuo hnamv mangc gaax. Mbuo sienx kaux mbuo yaac maaih lamh hnamv dorngx weic naaiv mbuo oix duqv zipv norm la'bieiv. Mbuo dauh dauh maaih norm ziouc mbuo zuqc zipv, oix zuqc zipv norm la'bieiv. Norm la'bieiv meih duqv zipv liuz, meih hiuv duqv wuov norm mbuox naaic maaih haaix nyungc weic haaix nyungc. Wuov norm mbuox naaic hnangv haaix nor. Meih nyei mbuox, wuov norm mbuox naaic duqv maengc duqv haaix nyungc mbuo yaac maiv hiuv, mv baac meih ganh hiuv duqv taux norm ziouc. Taux norm ziouc Tin-Hungh mbuox meih, meih hiuv duqv. Meih oix zuqc wuov, mbuo ziouc oix zuqc gan longx, ziepc zuoqv nyei gan longx ninh mingh oc. Orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Ndorm-Maa da'12 zaang da'juov yiemc, hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Naaiv yaac za'gengh zien haic nyei. Longx nyei mbuo za'gengh oix zuqc nanv wuonv nyei, nzorng, orqv nyei mbuo zuqc nzorng, oix zuqc zorqv guangc nqoi. Tin-Hungh yaac mbuox jiex mbuo, kuv zoux kuv sic yietc liuz yiem, orqv nyei maiv lauh jiex nzengc aqv. Kuv sic naaic yietc liuz yiem. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc ei jienv Tin-Hungh njaaux nyei waac, Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mbuo nyei nyungc-nyungc mbuo yaac zuqc ei jienv mingh. Liuz Singx Nzung 111 da'yietv, oix zuqc ceng Ziouv. Yie oix yiem hnyouv zingx nyei mienh gapv, hnyouv zingx nyei mienh gapv zunv nyei mbu'ndongx longc nzengc hnyouv dor-ziec Ziouv. Ih zanc mbuo naaiv yietc guanh naaiv hnyouv zingx nyei mienh, mbuo sienx kaux ninh naaiv mbuo yietc zungv hnyouv zingx nyei mienh, mbuo cingx daaih hnoi-hnoi norm-norm leiz-baaix mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv ceng Ziouv, a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Mbuo naaiv mbuo gengh a'hneiv haic, laengz zingh ninh beu yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, yietc hlaax jiex yietc hlaax, yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex yietc norm leiz-baaix, tengx jienv mbuo baengh orn nyei, mbuo za'gengh a'hneiv haic. Oix zuqc wuov longc nzengc hnyouv lorz ninh, oix zuqc longc nzengc hnyouv laengz zingh ninh. Liuz, yie bungx cuotv nzengc oc. longc baamh gen nyei ga'naaiv wuov deix oix zuqc maiv dungx bun wuov deix ga'naaiv longc nzengc ziangh hoc. Zeiz nyei fai? Mbuo baamh mienh naaiv dauh dauh yietc zungv baamh mienh naaiv qiemx zuqc lungh ndiev nyei ga'naaiv, dongh mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc, mbuo nyei ziangh hoc mbuo mv duqv bun ninh longc nzengc mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo yaac qiemx zuqc lorz nyanc, mbuo yaac qiemx zuqc lorz nyaanh, mbuo yaac qiemx zuqc nyungc-nyungc aqv. Haaix nyungc yaac zeiz mbuo qiemx zuqc. Yie gorngv diqv dien hnangv, mbuo qiemx zuqc m'deix yietc zungv nyei ziangh hoc, mv baac mbuo qiemx zuqc mbuo mv duqv bun ninh longc nzengc mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo ganh oix zuqc gunv ziangh hoc, mv bun ziangh hoc gunv mbuo. Gorngv mbuo muangx aapv eix nor, aapv eix dorh jienv mbuo mingh nzengc deix ziangh hoc. Mbuo mv maaih ziangh hoc daaux nqaang daaih lorz Tin-Hungh. Yietc hnoi mbuo zuqc bun 15 buon fai 20 buon ziangh hoc lorz Tin-Hungh, mangc Ging-Sou caux Yesu jiu tong. Mbuo zuqc lorz deix ziangh hoc. Mbuo mangc gaax ninh ndongc naaic hnamv mbuo. Ninh za'gengh oix zuqc, mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei za'eix lorz ninh. Ninh liuz aac, mbuo aengx mangc gaax ga'ndiev daaih, Fi^lipv^poi da'feix zaang da'hmz yiemc, oix zuqc bun mienh zieqv duqv meih hnamv, meih mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh Ziouv yiem fatv aqv. Mbuo za'gengh sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc yiem fatv nyei, nitv zoux suonc nyei. Mbuo taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo naaiv benx yietc biauv mienh, mbuo zuqc wuov, laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh oix zuqc tengx laanh, laanh oix zuqc fu-sux laanh. Mbuo maiv haih gorngv doqc haaix dauh. Mbuo benx yietc biauv mienh, haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc mbuo oix zuqc tengx. Mbuo gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc yiem nitv fatv mbuo, oix tengx mbuo zoux jienv mingh. Mbuo yiem baamh gen naaiv nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, mv baac mbuo bun ziangh hoc oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh, bun ziangh hoc lorz Tin-Hungh, daux gaux lorz Tin-Hungh. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix hnangv dauh fu'jueiv. Matv^taai Sou 18 zaang da'feix yiemc, haaix dauh nyiemc ganh zoux faix hnangv dauh fu'jueiv, yiem Tin-Hungh nyei guoqv dongh naaiv dauh zoux hlo jiex. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh dauh dauh benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo yietc biauv mienh oc, meih yaac maiv taaih meih hlo, meih yie maiv taaih yie hlo, mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo nyiemc faix jiex, taaih Tin-Hungh hlo jiex, ceng Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Hnangv naaic mbuo cingx daaih wuov benx yietc biauv mienh, mbuo cingx daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo mangc ga'ndiev, Lomaa 12:12, meih mbuo maaih lamh hnamv oix zuqc, maaih lamh hnamv dorngx ziouc oix zuqc njien-youh. Maaih kuonx naanc oix zuqc longc noic diev yaac oix zanc-zanc, oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Naaiv yaac gengh zien gau. Mbuo maaih lamh hnamv nyei, mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, weic zuqc maaih norm hnoi mbuo nyei lingh wuonh haih duqv taux tin-dorngh. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo sin-sei mbuo haih guei njiec ndau, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mbuo haih duqv sienx kaux Tin-Hungh, mbuo haih duqv taux tin-dorngh. Weic zuqc hnangv naaic mbuo maaih lamh hnamv, mbuo yaac maaih Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo haih maaih njien-youh nyei. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, hnoi-hnoi mbuo maaih zeqc naanc, maaih deix baengc lo haaix, Yesu yaac tengx jienv mbuo diev. Mbuo yaac daux gaux lorz ninh, heuc ninh tengx jienv mbuo. Ninh yaac tengx jienv mbuo diev, tengx jienv mbuo zorc mbuo nyei baengc nyei. Laengz zingh. Liuz, da'faam naaiv setv mueiz oc, setv mueiz aqv liuz, oix zuqc ceng Ziouv. Singx Nzung, a'jang yie doqc yiemc mi'aqv, mv baac maaih yiemc oc. Singx Nzung Sou 111 da'yietv, oix zuqc ceng Ziouv. Yie oix yiem hnyouv zingx nyei mienh gapv zunv nyei mbu'ndongx dor-ziec Ziouv. Da'nyeic Ziouv zoux nyei sic za'gengh hlo haic. Da'faanh a'hneiv nyei mienh longc hnyouv zaah. Naaiv za'gengh zien nyei. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo gengh oix zuqc longc hnyouv zaah, oix zuqc longc hnyouv lorz Tin-Hungh, zanc-zanc lorz Tin-Hungh, zanc-zanc mv duqv bungx lorz, mv duqv bun qangx Saadaan bieqc daaih hoic mbuo, nduov mbuo gan yangh dorngc jauv. Mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Liuz Lomaa 10:21, maiv dungx lueic, oix zuqc jienh, oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, meih mbuo lunx nyei naaic mbuo oix zuqc fungx nzengc mbuo nyei maengc bun Ziouv. Mbuo cingx daaih haih wuov hnoi-hnoi jorm hnyouv fungx kaux Ziouv Tin-Hungh, hnoi-hnoi jorm hnyouv nyei lorz Tin-Hungh. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei liangx-ndeic, Tin-Hungh zoux Ziouv, Tin-Hungh fuqv wuom njiec bun liangx-ndeic haih hiaangx faaux, haih cuotv ga'naaiv. Yesu zoux ndiangx, mbuo zoux nquaah, mbuo yaac zuqc cuotv cunx, mbuo zuqc nqoi biangh ziangh biouv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc jienh nyei, mbuo yietc zungv oix zuqc jorm hnyouv nyei lorz Ziouv Tin-Hungh, zoux Ziouv nyei gong. Da'yietv korc, jangx ninh mbuo yaac gorngv taux mbuo maiv gaengh jiex leiz nyei mienh, mbuo oix zuqc jiex leiz, ei jienv Yesu nyei leiz-latc mingh. Yesu oix mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo zuqc ei jienv mingh. Weic zuqc Yesu panh nangh nyei zipv naaiv mbuo yaac maaih nyei, ih hnyangx mbuo yaac zoux nyei. Liuz nor, haaix dauh ei duqv zoux, horpc zuqc zoux, faaux jienv mbuox, bun ninh mbuo faaux jienv mbuox. Taux wuov norm hnoi mbuo aengx duqv buatc mienh caux Yesu juangc daic, juangc nangh, juangc biopv. Mbuo aengx duqv buatc naaic, mbuo a'hneiv haic zipv. Bun hnyangx mbuo yaac maaih camv nyei, camv dauh nyei jiex leiz gengh a'hneiv haic, laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Liuz, ziangx oc, laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi nyei Ging-Sou gengh yie haiz a'hneiv haic, yaac tov Tin-Hungh bun Singx Lingh njiec taux dauh dauh nyei hnyouv, oix bun mbuo haih jorm hnyouv faaux daaih. A'jang ninh mbuo baaux nyei diuh diuh nzung yie wuom-mueic liouc njiec hnyouv nzengc. Za'gengh haiz horpc gau, yie mbuo za'gengh lorz daaih puix gau Ging-Sou, yie gengh a'hneiv gau, laengz zingh haic Tin-Hungh bun ninh mbuo dorh nzung nyei mienh za'gengh maaih sing-qiex yaac maaih cong-mengh gau, laengz zingh haic Tin-Hungh. Liuz tov Tin-Hungh laengz zingh mbuo yietc zungv hmuangv doic, mbuo naaiv yietc biauv mienh, mbuo benx yietc biauv mienh. Maaih haaix norm dorngx yie gorngv naaiv, yie naaiv gox aqv. Liuz yaac tov zuiz camv, gox daaih gorngv waac yaac maiv hnangv loz. Maaih deix maiv jangx taux gorngv daaih ziqc zuiz mienh ndongc haaix yaac mv hiuv, tov mbuo guangc zuiz bun mbuo hmuangv doic oc. Yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun nzoih meih mbuo yietc zungv oc, bun nzoih mbuo yietc zungv hmuangv doic. Mbuo lomh nzoih gapv jienv hnyouv mbuo daux gaux oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en tengx jienv ih hnoi bun yie mbuo yaac haih hoqc taux Ziouv nyei Ging-Sou yaac mbuox taux yie mbuo maiv dungx bun hnyouv ngaengc. Ziouv yaac maiv oix bun haaix dauh zuqc, oix zuqc daic. Ziouv yaac maiv a'hneiv haaix dauh zuqc daic. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en bun yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei lorz Ziouv, longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh njiec daaih yiem dauh dauh nyei hnyouv, aengx jorm faaux daaih bun Ziouv nyei jiu-baang aengx hiaangx faaux, henv jienv faaux. Tov Zaangc Diex naaiv tengx yie mbuo oc. Ziouv aac, dor-ziec haic Ziouv nyei en. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh yaac ziux goux dauh dauh. Yie laengz zingh haic Ziouv. Daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc.